Uyambona uMamzwangwa? Azalimenshine nje igama lam. Phofu iyandazi phofu. Ndamenzela inkawu ngenja? He. Andiyifuni le nto esenzelwa uMamzangwa. Yabona wena Madumo. Bakhe Mamzangwa limenshina nje lam igama. Ambethisa phezulu. Andenziwa njalo mna kandazi nakakuhle. Akulinga alifake lam igama pha. Phofu iyandazi. Akandilibelanga. Uyambona laa mfana wakhe kaMamzangwa? Ndimvetwela uthi konye umfana uzambethisa ngempundulo, omkhabisa ngempundulo enxilile. Uze bazama uthini kanye kanye? Le plani yabo nje kangasithi makuwiswe ebhasi thina. Thina kangasithi mababulala abantu ngebhasi. Iyawuthanda undibhida le ndaba yabo. Funa sibenzele iplani kwangoku, sibaqume phantsi. Ewe. Lapha mntanam, mamela apha. Into esikubizele yona nabafazi, siyadinga, siyasokola, kanti ukhona, sifuna usiqhubele mntanam. Uyeva? Uzawusiqhubela ikhetshi ebusuku. Asuzusokola thina basahamba njani xa sisegwadani. Esasidenge sikamamzangwa siveza iimfihlo zethu, siyanxila, sihambe sithetha ngathi etywaleni. Hayi, hayi, ndoyika mna mama. Hayi. Uyasiphambanela, woyika ntoni? Uzawusiqhubela, ndiyakuxelela. Apha phambi kwabafazi uzawusiqhubela. Hayi, okay, ndizozama mama, kodwa xa ndenze ii-mistakes ndingandibheki. Awuzukwenza mistake, thina uzuhamba usiqengqa apha kula mathafa, sihambe sihlekwa, sihlazeka. Uzasiqhubela mntanam. Hayi, sukoyika. Yonke into iyaqalwa. Nalo sesibhanxela ngoku ehamba ethetha iimfihlo zethu ngapha etywaleni. Wayeqalile naye emncinci, nawe uzawuba rayithi. Jonga apha wena, susiqhala kakubi thina. Ngoba yonke into iyafundelwa. Kwanonyana kaMamzangwa uze engakangawo. Sesinxinela nje ngoku, sethetha iimfihlo zethu xa exabana abantu etywaleni, athi uzobakhabisa ngeempundulu zethu, uzobaguda apha eqobeni. And awusoze usiwise nekhetshi nakanye nje. Umnye umntu ozamwisa nguMamzwanga nonyanakhe. Yho, hayi koba nzima ngoku. Hayi, noba ndandingazalwanga. Ambona uMamzangwa aze nje amenshini igama lam. Khandithi mna makawise ibhasi, khange ndithi makawise ibhasi. Hlala Yabona phantsi, uMamzangwa? hlala phantsi. EmaMthombeni, sukuba ligeza lesidenge. UMamzangwa lo ubuthi bufundiswe ngunina. UMamtshawe lo ngunina, nawe ngunyaka wakho, nam ngokwam umama. Asizukuhlaziswa nguye kule dorophu. Siphi ewisa ibhasi nabantu? Mna ndiyintombi kaDuma ehleli kayi-1, zambonisa amaqhekeza engqele. Likhona abafazi igqirha. Khona omnye umfana ubakhe saya kuye, asuzuhlazeka, makampone yedwa jobe nolwimi akanasifuba namhlanje. Yhu, kaloku sidibane egwadana, sizalwa naye. Yabona mna ndingumamtshawe kayi-1 mna. Ubuthi mna phume nabo esibelekweni, andiqali ngoku namhlanje. Njengoba yena eze nabo nje semdala, ndambonisa mna, ndambethisa ngezulu, akandazi. Onyanye bafazi, ngoba uMamzangwa ndicinga icebo loba simqethula angabikho. Unalanyana wakhe soyirhorhozela emveni kwakhe, nivile uba uyampola. Yho, yaphela imizi yethu bafazi. UMamzangwa, yho, abuvela phi le nja? Umfazi ongenasifuba. Azinyasile wena malwandle, funa siyibambe le nja, ngoba khange sithi thina makawise ibhasi, khange sivumelane ngoba bulala iifemeli zabantu. Yabo mfazi, ndisenokubona sowuhamba noMamzangwa, kodwa uMamzangwa sithe samqubula phantsi plus nalonyana yakhe uMpolayo. Sokwaza khawume, mfazi. UMamzangwa ndiyicinge ebusuku. Mna ngomso andikho ndothatha iipilisi. Asinokwazi kaloku mamzango umbulala ngoba kutheni? Khwaza ngoba usiphethe kaloku laa minyaka egqithileyo yayinguye injinga owayelawula qha mna kuba ndizawuya mfazindini egomso phaa edeyi ndiyothatha ezi pilisi zam ndizityayo wena ndifuna ume naye kulaa meeting ubuze uba ngubani ebekhona umamzangwa xekhula kamaverebhasi eyiwisa etshova ukwenzela okokuba singaveli and umamzangwa kaloku uyathakatha nathi siyathakatha ekugqibeleni wena ibangakuye ubuze uba Ukwenzela kungazuvela amagama wethu. Sofuna mna ndiyoxhasa umamzango. Makayoxhaswa mfazi. Hayi ndiyomxhasa mna ngoba andifuni uphuncukana nomzi wam ngendaba yokuthakatha ngoba indoda yam ayisazi esi simo bani ebusuku ndiyayishiya ndizijike ndibe yihagu ndiyishiye naye phaa ebhedini ndihambe ndiye ebuthini bam. Angoma nomamzakwa. Ndiyoma naye wena mfazi. Nomamtshawe ufanele uba ayoma phofu amagqwirha onke amele uba ame ngomamzangwa mna. Oh Thixo, kuba ndizawubheka ezipilisi bendizawubuza umbuzo omnye ndithi ndifuna ndifuthi mna umntu azobuphatha athi nabo ubuthi emfazindini asambi singathi asibheke. Siyathandaza ngalo mzuzu maliphele lityala aba bantu ayitshabalali into yabo. Uyayazi Thixo uba umsebenzi wethu lo asizukwazi ungawenzi sawuvuma waqala uba masenze le nto umntu nomntu mos unento yakhe Thixo thina savuma usebenza sisebenza nabantu Thixo sincede sincede Thixo ndiyabazi abantu bakho banokholo olufutshane thina singabantu Thixo sincede kulo msebenzi wethu mawuphumelele. Amagwini, amagu, bawo wethu usuqhela. Umsebenzi wethu wanamhlanje sizosebenza Bantu basa. Yabona lo naze kwatyala thima yathetha Kude yonke into. funa gude yonke into omiwe mcinezela mcinezela. Baxabane bodwa. Baxabane bodwa. Molweni bethuna, ndabona ikomiti kwam, ndizovincwa ndenzeni? Kanti sizobuza umamzango njengatshomi yakhe. Siye pha kwakhe safika engekho, so sizoqonda apha kuwe ubana ngaba awunalwazi lakhe na uba Othi nifuna nithi ndifuna umamzangwa apha kwam. Yebethuna andingomntana andiyotshomi kamamzangwa. Ndingumfazi apha kwam. Khona yintoni enifuna xa nifuna umamzangwa niyomfuna lapha kwam? Khanitshoni benimhambela ntoni? Kaloku mama, into embamba somjonga apha umamzanga yitshomi yakho. So ibingekho enye indawo ebesinawuqala kuyo. Sinokuba simfuna siqala apha kuyo. Yam kanjani na umamzangwa? Ukwakhe. Ukwakhe akekho apha. Khona yinto eniyifuna ngamarhatya emizini abantu. Hayi ndincedeni mandiyapheka ngoku. Wo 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 ke mama, bambe apho mama. Ngoba kaloku nawe igama lakho ingathi liyabandakanyeka kule nto kamamzala. Ndikho apho mamzala into akanasifuba lo mfazi. Andikho apho. Oh, okay. Uthi akanasifuba? Kanti uzosolo uyichachisa uba akanasifuba kanjani, uzayibeka apha. Khaniphume, khaniphume, ulibambe lingatshoni wena. Mbeni and sesiyazi nyani. Yonke into sesiyifumene. Masambeni. Sisemkhondweni. Uzawuyazi, uzawuyazi into etyiwa ligqirha, siyahamba. Ngomso yiyo.